مصطفى مصطفى متبع للصفا. Bab tentang makruh membeza-bezakan pemberian kepada anak. Bab tentang makruh membeza-bezakan pemberian kepada anak. Wabihi lahi qala hadatsana 'an Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma anna abahu ata bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala inni nahaltu ibni hadha ghulaman kana li faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akulla waladika nahaltahu mithla hadha faqala la فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرجعه وفي رواية فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفعلت هذا بولدك كلهم قال لا قال اتقوا الله واعدلوا في أولادكم فرجع أبي فرد تلك الصدقة وفي رواية فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا بشير ألك ولد سوى هذا فقال نعم قال أكلهم وهبت له مثل هذا قال لا قال فلا تشهدني إذن فإني لا أشهد على جور وفي رواية لا تشهدني على جور وفي رواية أشهد على هذا غيري ثم قال أيسرك أن يكون إليك في البر سواء قال بلى قال فلا إذن متفق عليه. Dari An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma bahawa ayahnya membawanya ke hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berkata, sesungguhnya saya telah memberikan seorang hamba-Ku kepada anakku ini. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya, apakah semua anakmu diberi hamba seperti apa yang diberikan kepada anak ini? Ayah menjawab, tidak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lantas bersabda, tariklah kembali pemberian-pemberianmu itu. Dalam riwayat lain dikatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya, apakah kamu berbuat seperti itu kepada semua anakmu? Ayah menjawab, tidak. Beliau bersabda, takutlah kamu sekalian kepada Allah dan berlaku adillah kepada anak-anakmu. Kemudian ayah menarik kembali pemberiannya itu. Dalam riwayat lain dikatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya, wahai Bashir, apakah kamu mempunyai anak selain ini? Ayah menjawab, ya. Beliau bertanya lagi, apakah semua anakmu diberi hamba seperti yang diberikan kepada anak ini? Ayah menjawab, tidak. Beliau bersabda, kalau begitu janganlah kamu mempersaksikan kepadaku kerana sesungguhnya aku tidak akan menjadi saksi terhadap perbuatan yang tidak adil. Dalam riwayat lain dikatakan, janganlah kamu mempersaksikan kepadaku perbuatan yang tidak adil. Dalam riwayat lain dikatakan, persaksikanlah kepada selain aku. Kemudian beliau bertanya, bukankah kamu merasa senang bila mana anak-anakmu sama di dalam berbakti kepadamu? Ayah menjawab, benar. Beliau lantas bersabda, kalau begitu janganlah kamu membeza-bezakan pemberian kepada anak-anakmu. Riwayat Bukhari dan Muslim. Nah, pada hadis yang terakhir dijelaskan sebab kenapa Nabi melarang Bashir yang memberikan hadiah kepada salah seorang anaknya tapi tidak diberi kepada yang lainnya. Katanya, mahukah kamu supaya semua anak-anak kamu itu berbakti kepada kamu? Katanya, ya, kalau begitu kamu jangan bagi pemberian yang tidak adil kepada mereka. Artinya, pemberian yang tidak adil daripada orang tua kepada anak boleh menyebabkan sikap anak itu akan derhaka kepada orang tua, atau sikap anak akan bermusuh satu dengan yang lain karena perbuatan orang tua yang tidak adil dalam memberi pemberian kepada anak-anaknya. Faham dong? Kalau fil hadis di sini sawu baina auladikum fil atiyah walau kuntum mufaddilan ahadan lafaddaltun nisa. Adillah kamu di dalam memberi pemberian kepada anak-anak kamu. Kalau aku ini mesti memberi lebih kepada anak-anak daripada yang lain, aku akan beri lebih kepada anak perempuan berbandingkan anak laki-laki. Tapi karena perintahnya untuk adil, maka mesti adil dalam pemberian antara anak laki-laki dan juga anak perempuan. Hanya permasalahannya sekarang dua hal penting. Jika tidak adil, apa hukumnya? Dan apa maksudnya adil? Dalam hadis ini dinyatakan kalau seorang sahabat ini memberikan ghulam, hamba sahaya, kepada salah seorang anaknya. Kemudian datang kepada Rasulullah agar supaya Nabi menjadi saksi. Dengan demikian kita digalakkan ketika memberi sesuatu kepada orang lain,
itu ada saksi. Supaya tidak ada sesiapa yang lain mendakwa dan mengaku. Mana tak ada, mana buktinya kalau ini adalah pemberian daripada si fulan kepada kamu. Yang akan menjadi saksi, yang akan kalau ada saksi maka tidak akan timbul tuduhan-tuduhan penafian terhadap pemberian tersebut. Oleh karena kenapa segala hal perlu ada saksi, dalam hutang piutang ada saksi, dalam hukum ada saksi, dalam mahkamah ada saksi, dalam mendakwa sesuatu milik dia ada saksi. Sekarang pun ada grant kan, kadang-kadang pun ada saksi juga, boleh diputar balikkan saksi menjadi saksi palsu, kan? Macam-macam yang boleh dilakukan oleh seseorang. Oleh sebab itu perlunya berjaga-jaga dan berhati-hati dalam beri-memberi, hadiah menghadiahkan, yang mesti adanya saksi untuk mengelak perselisihan dan permusuhan di masa akan datang. Lebih-lebih lagi bila yang memberi hadiah sudah meninggal dunia, maka satu dengan yang lain akan bergaduh kalau tidak ada bukti yang jelas. Maka dalam hal ini baginda Rasulullah bertanya kepada sahabat itu, adakah kamu ada anak lain? Katanya ya. Adakah anak-anak yang lain sama kamu beri seperti anakmu ini? Katanya tidak. Ini hanya anak yang satu ini saya beri hadiah, yang lain tidak. Kata Nabi, saya tidak mahu menjadi saksi ke atas sesuatu yang tidak adil. Maka dalam hal ini timbul pendapat ulama, dua pendapat. Apakah hukum seorang kalau beza di dalam memberikan pemberian? Dan ini beza dengan perbezaan antara hadiah dengan warisan, akan beza. Kalau warisan agihan selepas kematian, dan itu bukan hadiah tapi itu hak. Tapi kalau hadiah itu adalah pemberian di masa hidup kepada orang yang hidup, itu terpulang kepada yang memberi. Hanya di dalam batasan kebebasan menggunakan harta untuk menghadiahkan kepada orang lain, ianya berbeza antara kita memberi orang dengan kita memberi anak kita sendiri. Memberi orang terpulang kepada dia nak bagi berapa. Tapi kalau bagi kepada anak sendiri, maka di sini kita diperintahkan untuk adil. Sebab masing-masing anaknya memiliki hak kepada orang tuanya untuk disikapi dengan adil. Maka bila tidak adil, berlaku pelanggaran. Walaupun duit itu milik ayahnya sendiri. Walaupun duit itu atau hadiah itu miliknya ayahnya sendiri. Apa sebabnya akan dianggap tidak boleh ayah berbuat apa saja akan harta yang akan diberikan kepada anaknya? Karena khawatir ketidakadilan itu akan menimbulkan permasalahan antara anak dengan orang tua atau anak beranak satu dengan yang lainnya. Maka karena kekhawatiran berlaku hal yang mungkar disebabkan agihan yang tidak adil, maka dilarang mengagihkan harta orang tua kepada anak walaupun miliknya sendiri, melainkan dengan cara yang dipandu oleh syarak untuk tidak menimbulkan permasalahan antara anak-anak. Kita dalam Al-Quran diceritakan tentang anak-anak Nabi Yakub, kan? Bergaduh satu dengan yang lain sampai kepada peringkat ingin membunuh kepada Nabi Yusuf. Apa sebabnya? Sebab mereka melihat ayahnya tidak adil. Apa yang menyebabkan anak-anak Nabi Yakub derhaka kepada Nabi Yakub sehingga tipu Nabi Yakub, sehingga khianat kepada Nabi Yakub, sehingga dusta kepada Nabi Yakub, ya kan? Apa sebabnya? Disebabkan oleh karena mereka menilai Nabi Yakub tidak adil. Penilaian mereka, kan mereka mengatakan kepada dalam Quran kan, sesungguhnya ayah kami ini dah cenderung kepada yang lain lebih daripada kami. Nah, maksudnya cenderung kepada Yusuf dan juga adiknya Benyamin. Wa nahnu usbah, sementara kita ini yang lebih dewasa, kita banyak tolong dia. Tapi kenapa diperhatiannya kepada adik-adik lebih daripada kita? Ya kan? Penilaian kepada ayah. Walaupun sikap Nabi Yakub itu bukan seperti itu, tapi jealous ada kepada anak-anaknya. Sehingga anak-anaknya
baik kita bunuh ini, siapa namanya, Yusuf. Akhirnya sepakat mereka untuk campakkan Nabi Yusuf dalam satu perigi. Apa sebabnya berlaku ini? Bermula daripada penilaian tidak suka anak-anak kepada sikap orang tua. Jadi anak ini boleh jadi musuh kepada orang tuanya kalau orang tua tidak bijak menyikapi kepada anaknya. Di antaranya adalah adil dalam pemberian. Sawu baina auladikum fil atiyah. Sama ratakanlah kepada anak-anak kamu dalam memberi. Lihat dalam perhatian pun, sehingga ketika ada orang cium anaknya, yang satu tak dicium. Katanya, kenapa kamu tidak cium anak kamu yang satu lagi? Khawatir kalau satu dicium, satu tidak. Perasaan anak-anak itu sensitif, perlu untuk kita perhatikan. Paham toh? Kadang-kadang anak diberi perhatian, emaknya yang jelas. Di sini tak ada, tempat lain, tak ada sini. Pendapat ulama mengatakan bahwa ada dua pendapat. Bila orang tua tidak adil dalam memberi kepada anaknya, ada mengatakan sama rata dalam membagikan kepada atau membagi sama kepada anak-anak itu adalah sunnah. Tapi bila tidak melakukannya, hukumnya adalah makruh. Disebabkan oleh karena harta itu milik orang tuanya, maka dia berhak untuk memberi kepada sesiapa sahaja. Hanya oleh kerana menyamaratakan pemberian itu akan mengurangkan masalah, maka dianjurkan untuk menyamaratakan. Tapi kalau tidak sama rata, mungkin timbul masalah, tapi tidak pasti akan timbul masalah. Maka dalam hal ini dikatakan makruh kalau tidak adil, sunnah kalau adil. Pendapat yang kedua yang lebih keras, mengatakan haram kalau tidak adil. Dan wajib untuk adil. Lawannya haram, wajib. Jadi membagi kepada anak-anak wajib adil. Haram tidak adil. Buktinya adalah baginda Rasulullah ketika diajak untuk menjadi saksi, Nabi mengatakan saya tidak mahu menjadi saksi kepada hal yang jaur. Jaur itu zalim. Zalim itu adalah haram. Maka diambil daripada fahaman hadis ini bahwasanya berlaku tidak adil kepada anak-anak adalah dalam pemberian adalah satu perbuatan yang haram atau yang dosa. Dengan demikian adil hukumnya wajib. Pendapat hal yang kedua, apa mafhum daripada adil itu? Adakah mesti sama rata? Kalau satu diberi kereta, semua beri kereta. Katanya adil dalam hal ini ada dua pendapat juga. Yang pertama, adil yang dimaksudkan antara laki-laki dengan perempuan itu cara memberikannya sama dengan cara pemberian pada warisan. Lidzakari mithlu hadzil unthayain. Laki-laki 2 kali ganda daripada perempuan. Yakni kalau seorang ayah memberikan kepada anak laki-laki 2 kali ganda daripada perempuan, maka ini juga dikira adil. Apa sebabnya? Dikiaskan pemberian antara anak laki dengan perempuan dengan laki-laki 2 kali ganda diambil daripada cara agihan mengikut warisan. Tetapi laki-laki dengan laki-laki, perempuan dengan perempuan mesti sama. Yang berbeza bila laki-laki dengan perempuan. Pendapat yang kedua mengatakan tidak. Tak kira laki, tak kira perempuan, kalau itu namanya hadiah, kalau namanya satu pemberian daripada orang tua kepada anak, mesti sama rata, laki-laki atau perempuan. Tidak ada beza, dan ini bukan warisan. Kalau warisan betul, laki-laki 2 kali ganda. Berdalilkan hadis Nabi Muhammad SAW yang mengatakan, kalau aku ingin memberi lebih kepada anak-anakku, aku akan beri lebih anak perempuan berbandingkan anak laki-laki. Tapi Nabi dalam hal ini maknanya memberikan sama rata laki dengan perempuan. Kecuali bila ada sebab kenapa diberi lebih kepada salah seorang anak berbandingkan kepada yang lain. Yang masalah itu
kalau pemberian itu tak bersebab atau tak sama dalam memberikan, tak bersebab. Ini anakku ini dia galilil adab, ini tak hormat kepada aku. Tak payah bagi. Sementara dia anaknya. Kena adil. Kecuali kalau pemberian itu bersebab. Contohnya anaknya kurang upaya. Yang lain sehat walafiat. Yang lain mampu. Maka si ayah memberikan lebih kepada anak yang kurang upaya. Karena dia lebih memerlukan berbandingkan yang lain. Ada sebab. Atau diberikan anak lebih daripada yang lainnya, adik-beradiknya. Karena yang satu banyak anak. Bebannya berat. Maka diberi lebih berbandingkan kepada yang lain yang kurang anak. Ada sebab. Falhasil bila ada sebab-sebab yang munasabah dan dengan sebab itu berbeza pemberian ayah kepada anak, maka dalam hal ini pemberian itu tidak dikira sebagai pemberian yang tidak adil. Karena ada sebab yang munasabah. Faham dong? Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab.